Shalom. Selamat betemu baru kitai baka minggu ke enam kali tu. Nyadi minggu tu kitai deka belajar ke pasal siti pelajar senentang tekalih. Tang sebedau nya aku ke mai kitai bejurai ke semua pelajar tu lagi. Jadi kitai bisi nyemput Pastor Andrew ga nya ku kitai baka ke minggu tu. Terima kasih laban datai Pastor. Terima kasih. Okey, enggau aku nyadi meri sida tai baka ke pagi tu iya nya pasal tekalih tu. Okey. Nyadi sebedau kitai start belajar ke pasal pelajar kitai baka ke minggu tu, aku ke mai kitai mejam ke mata kitai aku besampi enggau kitai neh. Terima kasih Allah Taala Apai kami ke di menua surga laban nuan ke udah nyaga mata kami enggau selamat, ngiring ngibun kami mega. Alu pia mega Tuhan dah meri tiap berkat ngagai kami. Pia mega Tuhan baka ke sehari tu kami deka belajar ke jaku nuan, awak ke enda muka ati enggau pikir nuan kami Tuhan. Awakka jaku nuan ti ke dipejurai kami agi Tuhan ulih dipemereti kami Tuhan, ngambika kami mereti semua utai nya lagi nitihka peneka nuan. Arap Roh Kudus nuan tau ngiring kami ngambika semua utai pelajar kami nitihka peneka nuan Tuhan. Nya alai Tuhan terima kasih enggau semua utai sida kami. Kami nyerah tu dalam nama Kristus nyadi penebus semua kami. Amen. Amen. Okey, terima kasih laban dah begulai enggau kami baka ke minggu tu. Nyadi baka ke minggu tu sekali agi ku mai kitai sama bejurai ke pelajar sekula sabai kitai senentang tekalih. Nyadi dalam pelajar kitai kali tu, kitai beratika dalam ayat ke dikingat kitai baka ke minggu tu diambi dalam buku Mark tujuh ayat 15. Ditu ke madah ngagai kitai, nadai utai ti tama ngagai mensia tau ngasuh iya enda tuchi. Utai ti ngasuh mensia enda tuchi nya utai ti pansut ari mensia. Okey. Nyadi ti kitai beratika dalam pelajar kitai tu tu lebih agi aaa ayat iya ke di dingat kitai baka ke minggu tu. Kitai beratika pengerekang iya ke ditunga orang bansa Parisi enggau Jesus ti ba mayuh endur, iya nya bekaul enggau adat. Dini-dini semua nya tentang adat. Okay. Nyadi, ti kitai beratika selain ari nya, nusuk seleka gandum ngena jari maya hari Sabat, makai jari ke enda dibasu, nyerah sekeda utai ungkup pengawa Tuhan ngambika orang bukai enda ulih ngena, nya uhh utai mega utai bukai enda ulih betegu enggau orang kapir tauka makai begulai enggau sida iya. Nyadi adat tu tadi mayuh macham ke udah ngasuh agama Parisi pedis amat dititih. Nya kebuah ti kitai beratika dalam pelajar kitai tu, kitai meratika nama utai ke ngasuh utai nya tekalih. Nyadi ketegal adat tuai ke dipegai sida, sida udah nyadi malin buta. Okay, munyi ke sebut dalam buku Matthew 23 ayat 16. Nyadi nutup orang mayuh ari penama ngagai Perintah Surga ba ayat ti 13. Nyadi, baka ke minggu tu kitai deka belajar ke pasal penusah-penusah adat tuai tu tauka tadi baka ni, okay, adat Tuhan tu tadi deka dipesal tauka nukar pesan Allah Taala. Lalu pia mega tadi nama utai ke dulih ngamah ke enda tauka enda, okay, utai ke ulih ngamah tauka enda. Nyadi dalam biak kitai meda dalam adat tuai tu ti bansa bukai, ukui mit iya ke lebih ari tuan iya enggau pending ke tebuka. Lalu ba pengujung kitai pelajar mega kitai akan meda bekeni ko ragi adat tuai tu tadi. Nyadi enti kitai beratika semua pelajar kitai ke baka ke tu, uhh mayuh utai nya ngasuh kitai enti panjai runding neh pastor neh. Laban utai tu lebih agi adat. Tang ukai ga adat laban ti tu dati nang sigi apun iya sigi diasal nang sigi dah digaga orang maya kelia nyadika adat tuai. Haa baka ni kitai ka belaban tauka tadi uhh beserengkang utai ke beketu. Okay. Nyadi kitai meda pelajar kitai keterubah iya senentang penusah adat tuai nyadi pesan iya ke ditukar iya nya tauka pesan Allah Taala tu dah tukar. Okay. Kitai muka dalam buku Mark 7:9 munyi kitu iya madah ngagai kitai, lalu ku iya bejaku ngagai sida, Kita pintar nulak pesan Allah Taala ngambika kita nitihka ajar kita empu. Nyadi enti kitai meda dalam pelajar tu nih, kitai beratika Tuhan tu tadi udah bepesan ngagai bala imam. Okay. Lebuh sida iya ngereja pengawa sembahyang, sida iya patut nuchi diri empu ngena ai dulu sebedau sida iya ngereja utai nya dalam rumah sembahyang. Okay. Pemansut 30 ayat 17 ngagai 21. Tang ti kitai beratika semua utai ke dasuh tu tadi. Okay. Ketegal pengangkun sida tu tadi, orang Judah tu tadi ngasuh semua orang bukai nitihka pesan tu laban nitihka pengawa sida di sembahyang ulih diseliahka ari pengamah. Okay. Kitai beratika pastor. Utai ke daripada peda kitai ditu, ya. Bekeni ko sida tu nukar pesan Allah Taala. Nama utai ke ditukar sida ditu ti kitai beratika dalam pelajar kitai baka ke minggu tu neh keterubah tu. Baka ni ku runding kitai nya laban kitai beratika ditu kitai nemu utai ke diubah ditu iya nya pesan tauka pesan Allah Taala nya ditukar sida ngagai baka adat kitai tuai kelia. Okey siti ari chunto nya tadi baka ke meresi diri empu masu diri empu ngena ai. Ya. Laban ti kitai meda dalam utai ke dalam pelajar kitai tu mega utai ke begetu ti nitih ke tadi nang sigi adat sigi sigi diberi bala sida uhh ungkup bala sida imam ne ya. Tang sida tadi mai adat nya keluar nyadi ke adat tuai. Bekeni ku runding enda betul. Nyadi nama pesan ke ditukar sida iya diatu. Nyadi enti kitai meda iya. Ba rumah gerija dulu kelia lah lebuh maya sida imam deka ngaga upacara sida iya sembahyang sebedau sida masuk ngagai tempat iya ke kudus sida nya tadi sigi bisin dikena sida masu jari sida iya. Nyadi reti nya dalam adat sida iya laban aku tu udah nuchi uhh jari aku tu tadi kira ke tuchi meh ku ti kudus neh. Beresi nya nadai dosa agi. Nyadi utai nya ditukar sida iya ngena utai ti gaga utai ke dikereja sida tiap-tiap hari. Nya alai nya kebuah sida da nukar nya laban Tuhan Yesus iya ke masu kitai ari pengamah dosa kitai nya enda dikena sida iya ditulak. Pesan nya iya tadi nyau enda agi laban sida nya tadi agi ingat ke tu utai ke gaga aki ini ke kami kelia. Nya alai nya kebuah Tuhan Yesus nya tadi nukar pesan Allah Taala. Nyadi enti kitai mansik enggau lebih dalam agi dia meh sida nya tadi pengawa Tuhan Yesus nya tadi nyau tetukar sida iya. Masu jari uhh korban nya tadi nyau nadai agi laban nitih ke nya tadi Tuhan Yesus nya tadi sigi nyadi ke genselan. Lalu semua tauka jelu lebuh musin nya nyadika genselan lalu nuchi dosa. Nyadi ari nya oh tu manah agi nuchi jari aja. Lalu sida nya tadi dipelabaka iya empu lah neh. Nuchi diri lalu sida nya tadi lalu ngaga diri empu kudus neh. Yesus endang bebasaka pesan. Sida meh orang ke ngelanggar pesan lalu udah ngubah nya ngena adat tuai sida iya ari dulu kelia. Tuhan Yesus enda iya baka nya. Pengawa nya ka diubah. Amat iya meresi ga jari masu nya tadi ari segi ari segi pengerai nya tadi pemadu iya manah. Tang enti ari segi sida iya ka nuchi diri empu nya tadi nyau ngelanggar adat Tuhan Allah Taala laban Tuhan Allah Taala madah ukai baka nya ngaga diri empu kudus laban Tuhan Yesus nya tadi udah nyadika korban. Okey, terima kasih. Laban kitai bereti ditu tadi utai sigi udah pesan Allah Taala tang sida tadi ngaga ke utai tadi seolah-olah utai ke digaga nya tadi uhh lebih agi Jesus lah. Sida sida deka nyalahka Jesus laban Jesus tu baka ke ngelaban tauka enda bebasaka pesan iya ke udah diberi ne iya. Okay, nyadi dia kitai beratika baka ni ku sida iya nukar pesan Allah Taala tadi ngagai uhh apa nama ku kita tadi adat. Okay, jadi tu siti penanggul ya laban ti kitai belajar ditu kitai ditu benung beperang enggau perang antara undang-undang mensia enggau undang-undang adat Allah Taala. Nyadi tu meh utai ke benung nyadi dalam pengidup kitai ba sehari tu. Mayuh ba dini-dini endur pun sama. Eh lebih agi kitai dia ditu tadi ka amat beguna ka adat lama, adat tuai ari ke ngena adat Allah Taala. Nyadi tu meh utai ke patut dipikir runding kitai. Nyadi kitai ngalih baru kitai meda dalam ayat ti keterubah tadi ke madah ngagai kitai nadai utai ke tama ngagai mensia tau ngasuh iya enda tuchi, utai ti ngasuh mensia enda tuchi iya nya utai ke pansut ari mensia. Okay. Mark tujuh ayat 15. Nyadi pelajar kitai seterusnya tadi nama utai ke ngasuh tauka ulih ngamah tauka enda kitai mensia. Okay. Ti kitai meda dalam pelajar kitai baka ke minggu tu, kitai meda ke dagin ke tuchi iya ke diambi kitai agi genselan, okay, deka nyadi kamah enti ditegu orang ke dianggap kamah nitihka adat orang Judah. Orang tu nyelai ga sida tu neh. Sida tu mega ke meda mandang diri empu beresi ari orang bukai. Nyadi orang ke bukai enti kamah magang kamah. Enda enda beresi. Nama kitai enti tadi nama betegu ka apa semua enti tadi utai enti tadi udah enda beresi. Lebih agi ari segi utai ke. dipakai. Nyadi ditu kitai berati ke dalam pelajar kitai ke kali tu. Nama utai ke ngamah kitai mensia pastor neh? Nemu nya pemakai ke utai nama utai ke sebut ti ditu? Mayuh kitai nya tadi nitih ke ayat nya tadi pastor dalam Mark 7 ayat 15. Enti kitai meda dulu agi ari nya Mayuh meh utai ke dipadahka Tuhan Yesus. Nya alai nya kebuah Tuhan Yesus nyu mansutka leka jaku iya ke udah dibacha nuan nya tadi pastor. Ya. Nama utai ti tama ngagai mensia tau ngasuh iya enda tuchi. Tang utai ti ngasuh mensia enda tuchi nya utai ke pansut ari mensia. Reti nya nama utai ke pansut ari kitai deh. Neh. Utai ke pansut ari kitai nya tadi. Engka dosa kitai, engka ati tuju kitai nya tadi bisi. Lalu nya tau ngamahka kitai nya tadi runding kitai, pengawa kasar kitai tau ngamahka kitai. Nyadi reti nya Tuhan Yesus nya tadi endang beberat amat pasal ulah enggau basa kitai pastor. Nama utai ke ngamahka kitai mensia. Enda salah-salah enti kitai meda iya jaman ke diatu neh pastor. Mayuh orang nya tadi siti aja utai gaga iya salah neh lalu tau ngamahka iya. Nyadi reti nya Tuhan Yesus madah nya utai ke gaga kitai. Ari nya utai ke ngamahka orang nya iya nya utai ke datai dalam ati kitai, tuju kitai. Ati kitai ke jai, ati kitai ke bedosa neh. Nyadi ati kitai ke pengingin enggau runding kitai nya tadi nyau ngelaban nya neh. Ngelaban pesan Tuhan Allah Taala. Nya nya tadi nyau dekalih kia dalam topik atauka batang pelajar kitai tekalih ku iya neh. Nyadi semua utai nya tadi ngena runding kitai empu. Chukup meh nya. Lalu reti nya tau ngamahka kitai. Enti kitai enda beluran belurus enggau peneka Tuhan Allah Taala. Okay. Terima kasih Pastor. Laban kitai beratika semua utai pansut tadi, utai nya ke ngasuh kitai bedosa nya. Ukai ti tepakai dalam tubuh kitai ke ngasuh kitai bedosa. Tang utai ke dipansutka kitai, jaku jai kitai, runding jai kitai, semua utai nya ngasuh kitai bedosa. Utai tu ke lebih bahaya agi ti pemakai. Nya utai ke padah tu tadi ni. Ti kitai berati dalam pelajar tu mega, kitai deka meda adat, okay. Adat orang bukai, okay. Adat orang bukai lebih agi adat tuai enggau orang bansa bukai bekeni ku kaul pelajar kitai baka ke kitai tu tenentang adat orang bukai. Laban ti kitai berati kita di dalam Mark ayat ti ke bagi tujuh ayat ti ke 28 ditu madah gia. Kitai. Tang ko indu nya nyaut, Iya. Sigi amat tuan. Udah indah ukui ti baruh mija pen makai repik pemakai sida anak mit. Ok. Siti dalam pelajar kitai baka ke minggu tu senentang utai ke disebut kitai enti adat orang bukai. Laban orang Judah tu kelia. Sida adat sida tu enda tau betegu orang bansa bukai. Neh pasal neh. Nama sida negu orang bansa bukai sida iya enda nyadi orang ke enda beresi. Reti nya tadi sida akan nyadi orang ke bedosa. Nyadi, pia mega ukai semina betegu, duduk, mansa rumah, tauka sida nya tadi makai begulai tauka nama-nama aja tama ngagai rumah bansa bukai pen dianggap enda beresi. Okay, nyadi tu adat bansa sida Judah kelia. Nyadi enti kitai beratika dalam kisah tu tadi, laban kisah tu ti dipeda dalam buku Mark, ayat ke 27 ke pasal indu tu nih. Indu iya ke udah dirasuk dia. Nyadi iya tu tadi ukai bansa orang Judah, ukai ga bansa orang Perisi, tang iya tu tadi bansa orang bukai. Okay, bansa orang bukai. Nyadi bansa orang bukai tu tadi, Ti kitai beratika dalam pelajar tu, nang enti orang bukai tadi negu orang ke bansa Judah tadi sigi dah tudus sida iya. Lebih agi enti orang ke sakit. Okay. Nya alai enti kitai meda dalam ditu tadi, kitai beratika indu Gerika tu tadi, okay, mikir Jesus tu baka ke nyukung adat tuai kelia, ku iya. Laban dia enda tau ngeraika orang, semina orang orang bansa bukai selain ari bansa orang Judah. Nya ke dipikir. Lalu enti kitai beratika dalam pelajar tu mega, ba penerang tu orang Judah meh anembiak Tuhan, lalu orang bansa bukai enti semita baka ukui. Ah nya dikebandingka dalam pelajar kitai baka kali tu. Nyadi taja pen pia indu tu tadi nemu reti tai ku Jesus. Nya alai pengarap iya tadi ke bepegai iya bepegai ba pengarap iya. Lalu ba pengujung iya ulih nutup jaku Jesus iya ke dalam ayat 28. Okay? Jadi tu utai ke diperatika kitai laban kitai nemu dalam pelajar tu mega iya madah ngagai kitai senentang adat orang luar. Okay? Tu meh utai ke nyadi penyerekang dalam kaul antara nembiak Tuhan enggau orang bansa bukai. Laban kitai nemu lebih agi enti kaul tu tadi ke ngerusak pemeresi tiap iku sida iya. Nya alai enti kitai berati dalam pelajar tu mega, kitai nemu Jesus tu tadi madah ngagai kitai, iya kadang-kadang ti baka orang ke dikumbai kitai tadi ka beberat sebelah nitihka Ka nya nyukung adat tuai meh nya nih gaya jaku iya nya tadi. Laban iya madah diri empu, oh aku semina ngerai ke orang Judah aja ukai da bansa bukai, ku iya. Da pia pasal runding ne pastor? Nya anggapan orang Farisi ne pastor. Ya. Sida iya tadi, oh Tuhan Yesus tu tu muti enggau kitai aja iya. Nya alai nya kebuah nya tadi iya lalu bisi ngambi jaku sempama indah ukui nya tadi. Bisi bisi makai pemakai teda orang orang Judah nya tadi neh. Nyadi reti nya indu tu taja pen orang Gerika neh. Dalam ati iya prinsip Tuhan Yesus engka baka nya. Tang nyau iya semak semak enggau Tuhan Yesus iya lalu ngelala Tuhan Yesus tu tadi baka ke enda tentu setuju enggau adat orang Farisi nya. Ngumbai Tuhan Yesus nya tadi semuti iya nulung orang sida iya empu aja. Tang Tuhan Yesus nya tadi nyau muka jalai ungkup orang bukai, orang Gerika nya tadi tau datai ngagai iya pastor. Ari nya kitai berati tadi ukui ke tupi mega ti kitai berati ke ukui tu tadi taja pen Baka ke baruh dipeda tang ukui tadi sebagi ari ruang bilik kitai ne. Ari nya tadi iya deka bulih penguntung ti kitai bisi bechunto ka ukui nya tadi. Okay. Jadi ukai reti ukui ke nya tadi enda enda diguna. Bisi penguntung bisi reti beguna ba tiap iku bansa kitai. Nya kebuah tadi sempama tu tadi mandangka kitai tu tadi lebih agi orang ke bansa bukai baka Ukui enda pasal neh. Okay, jadi pelajar tu mega ukai semina berhenti dia aja, diatu nyau ngagai orang ke bengal, okay, orang bengal pending. Jadi diatu kitai meda dalam buku Mark ayat 34 ke madah, Engkadah ke langit, meresu ngesuh ke seput lalu bejaku ngagai orang nya, Epita reti nya tebuka meh. Okay. Kitai nemu nama ke udah nyadi lebuh Jesus tadi bejalai ngagai siti tempat ke siti tempat. Jadi dia iya tadi betemu enggau siku orang ke sakit ke dibai ngagai iya lalu mai orang nya ke tisi lalu ngeraika iya enggau chara ke nyelai ari ngelama tu. Okay. Ba ayat 32 enggau 34. Nyadi ti kitai beratika dalam pelajar tu mega, ari pengawa iya tadi Jesus ngemendarka orang tadi ngayanka pengarap diri laban Nya ke ngasuh sida suman. Pengarap nya ke ngasuh sida suman. Munyi ke pelajar kitai minggu ke lepas, pengarap nya ke ngasuh tadi sida iya ngerai. Okay. Jadi, ti kitai meda utai ke nyadi tu, ketegal nya mayuh orang ngalit ati meda Jesus neh. Tang persoalan ditu neh, lebuh kitai meda ayat tu tadi, meresu ngasuh ke seput lalu bejaku ngagai orang nya, Epita, reti nya tebuka meh. Nama kebuah Jesus nya tadi Macam nyebut nginsur ke seput dulu sebedau iya nyebut tebuka meh. Bekeni ku runding nuan pastor? Dalam nitih ke ayat tu tadi enda salah salah lebuh maya kitai betemu enggau orang nya nih. Apu ku kitai nah. Kitai kadang kadang ka meh ngesuh ke seput kitai nah. Reti nya pengingin orang nya deka ninga nya. Pengingin iya orang ke benggar nya tadi lalu buka neh. Nya alai nya kebuah orang ke benggar nya lalu ulih ninga enggau terang jaku keterubah didinga iya, iya nya Tuhan Yesus. Pemadu manah. Lalu Tuhan Yesus terubah iya uji ngerai ka aku ku iya neh. Engka laban tua tu enda nemu nama utai ke kenu ku iya nih. Tang ngena pengarap ke bisi orang bengal nya tadi semuti iya meda aja neh. Enda ninga utai. Enda ninga utai. Nyadi nya kebuah Tuhan Yesus nya tadi deh ngesuh ke seput iya. Iya nya meh meda pengarap orang nya iya ke bengal nya tadi ngambika ulih meda, ulih ninga nya. Lalu Yesus dekaka kitai bisi pending mega. Bisi pending tang enda ninga enda ga guna. Baka ke orang ke bengal nya. Lalu bisi pending. Kitai enda ninga lalu kitai enda tadi tau mending ke leka jaku Tuhan Yesus dalam pengidup kitai. Nya alai nya kebuah Tuhan Yesus nuan bisi pending ku iya tang nuan enda ninga nadai ga guna pastor. Reti tadi Yesus tu besukur amai laban orang ke enda ninga tu deka ninga ya. Deka ninga. Okay iya reti tadi keti ku kitai nyu lantang mati kitai nih. Hah ku kitai nih laban orang ke bisi pending enda ninga ngelama tu tang orang ke bengal tadi deka ninga. Ngagai Jesus. Nya kebuah Jesus ngajar kitai enti disediaka pending kitai, awak kitai nerima ajar, tauka ninga kangau ari orang ke patut ninga jaku ari kitai. Tu siti ari pelajar ke chukup manah ngagai kitai nih. Reti ku reti tadi enda ketu ngelese kitai semua tang ngajar kitai awakka kitai enti nemu tuju kebuah Kitai enti dibaka nya, Jesus ngajar kitai munyi nya. Okay, laban nya meh utai ke patut diperatika kitai. Okay, semua kitai da bisi magang, nama kebuah kitai enda malik ngagai Jesus. Okay, jadi terima kasih pastor nya. Jadi ba pengujung pelajar kitai tu tadi aku kemai kitai meda uhh dalam pelajar ti penudi dajat ambi kitai dalam buku Mark 8 ayat ti ke-15. Jesus nangkan sida enggau jaku. Bejimat kita sereta bejaga ari ragi orang Parisi enggau ragi Herod. Ti kitai meda utai ke udah nyadi tu. Mayuh dalam pikir runding kitai tadi. Laban Jesus tu tadi iya bejalai kin kia nih. Nyadi iya besatup enggau siku orang Parisi iya ke bengal. Iya ke minta kelai kuasa iya. Lalu pia mega tadi Iya enda meri sida kelai, tang nadai utai ke ulih ngasuh orang ke enggai arap nyadi arap. Enggau ati ti asa, iya ninggalka menua nya nepan perau enggau bala murid iya. Dalam pejalai, Jesus tu tadi bejaku enggau sida pasal ragi orang Parisi, iya nya ajar adat tuai ke dipegai sida ke udah masuk ngagai agama lalu ngerusakka nya. Nyadi ti kitai merati utai ke sebut dalam buku Mark tu tadi neh. Kitai meda Jesus udah bisi meri jaku tangkan, bejimat kita, okay, sereta bejaga ari ragi orang Herod Parasi enggau orang enggau ragi Herod. Okay. Ba penemu nuan tu pastor nama ti ragi tu? Laban Jesus nyudah madah ngagai sida lebuh lebuh sida bejalai dalam perau nya dia iya ngajar bala murid iya ku iya pasal adat tuai ke dipegai ke udah masuk enggau rusak ku iya. Engka nya kini dikumbai ragi kini? Au utai ke Jesus tu tadi meri jaku tangkan. Iya ke ragi nya tadi utai ke tau ngerusak ke pengarap sida ba iya ne. Reti nya utai ke selalu nesatka runding kitai. Lalu kitai enda beluranka penau pengarap kitai nengah leka jaku iya tu nya pastor. Ya. Lalu lalu pia mega bala iya ke lebuh meh nya musin engka ngelaban leka jaku Tuhan iya nya ragi iya nya tadi tau mai pengarap kitai nya tadi tasar. Tauka kitai nya tadi nyau lari ari segi doktrin ajar pengarap kitai. Nyadi tau nesatka kitai nya pastor. Lalu lebuh maya ajar iya ke enda beluran ari leka jaku Tuhan lalu ajar ke nesatka kitai. Reti nya ragi tau ngamahka kitai mega. Nya alai reti nya dulu Tuhan Yesus nangkan bala murid iya ku iya bejimat meh kita. Kitai ditangkan Tuhan Yesus bejimat ka. Enti bisi ajar nya tadi keluar ari tauka ngalih leka jaku Tuhan nyu dikalihka nyu dipusingka neh. Lalu reti nya bejimat meh kitai. Okey, terima kasih ngagai nuan pastor neh. Jadi dalam pelajar tu tadi ka la lucu ga laban sida murid Jesus tu enda nemu utai ke dipadah iya sempama tadi. Kumbai sida tadi baka ragi ke kena ngaga ruti. Okey, sida mikir enda nang meli ruti ari sida orang Parisi enggau orang Saduki laban sida tu endang ngaga utai enda tau meli ruti nya laban sida tadi beragi, nadai ragi. Okey. Tang utai ke disebut ditu iya nya awakka kitai bejimat laban kadang-kadang kitai tu tadi mai adat masuk dalam gerija. Nya siti. Kedua tadi kitai tadi mai adat tadi ngalahka adat Allah Taala. Nya utai ke dipesan Jesus. Okay. Laban kitai beratika mayuh adat bukai iya ke di menua kitai dipasukka dalam adat Allah Taala alai gerija. Okay? Nyu nyadika adat gerija, ukai nyadika adat Allah Taala. Nyadi tu utai ke patut dikingat kitai awakka setiap kali lebuh kitai enteri ngereja pengawa Petara. Okay? Ingatka utai ke digaga kitai nya pesan Allah Taala ke patut titih. Ukai kitai enteri mai pesan ari luar nyadi masuk ngagai pesan Allah Taala. Tauka nyadika pesan Allah Taala tadi nyadika adat tuai. Okay. Jadi nya siti utai ke patut diperati kitai. Okay. Jadi terima kasih ngena pastor neh udah meri penemu ngagai kitai baka pelajar ke minggu tu. Tang utai ke patut dikingat kitai, aku ke mai kitai muka dalam buku Ellen G. White kena nutup ke pelajar kitai minggu tu. Iya ke diambi dalam buku Selected Messages volume 1 lambar 108 ditu ke menang kitai. Kitai enda patut rarat nitihka penganyut adat tuai ke salah. Kitai dikangau ngambika gawa begulai enggau Tuhan. Nya alai aram meh kitai angkat lalu bepanchar. Kitai nadai timpuh dalam penyarut, sida ke bisi penemu pasal pemendar dalam Kristus enda tau enda diatu besegempung dalam ati enggau tuju. Semua penyerekang enda tau enda dibuai. Semua raban gerija enda tau enda beserakup ari baruh kepala gerija ti besai, biar meh sida Iya ke nemu pemendar angkat sereta bepanchar. Peradakka nyawa nuan enggau naka penginggar dalam buku Isaiah 58 ayat 1. Nadai agi nimpangka batang pemendar awakka nembiak Tuhan ngangau ungkup Allah Taala ti idup. Okay, terima kasih sekali agi ngagai semua kitai iya ke udah enggau kami dalam minggu tu dalam belajar bejuraika pelajar sutai baka ke minggu tu senentang tekalih. Aram kitai nutup pelajar tu enggau sampi. Aku minta Pastor Andrew sampi nutup pun kitai. Aram kitai sama besampi. Tuhan Allah Taala, Petara Apai kami enggi diau dalam menua serega. Terima kasih Tuhan laban kami ulih begulai belajar besama ke sekali tu ngambika leka jaku nuan iya ke udah dikerandauka kami enggau ngelansa Tuhan tau nyaup siku-siku kami ngambika kami tau betalan tau betiti tali ngena adat nuan Tuhan setiap hari dalam pengarap kami, dalam gerija kami, dalam ruang bilik kami Tuhan. Ngambika kami tau segempung segulai sejalai seati lalu ngereja pengawa nuan, peneka nuan Tuhan. Terima kasih lalu berekat mega bala sida ke ninga lalu beri pengering enggau semua kami Tuhan. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Yesus, Iya ke nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Amen.